shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan yawng, ngwipyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni August shata praw 4 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, shinggan ta rum hpang 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam ni hte, buga ndau lamang, hpang jahtum yu ngwi shawan mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 15, kaji 1 kaw nna 2, 10 kaw nna 14 du hkra. Dai aten hta Yerusalem kaw nna Hparishe ni hte laika ka ai sara ni Yesu kaw du sa nna, na sape ni gaw hpa majaw, ji wa ni a htung tara hpe tawt lai kau ma ta? Shanhte lata n kashin ai shat sha ma ai, ngu tsun ma ai. Shawa masha ni hpe shi shaga la nna, madat nna chye na la mu. N-gup de shang wa ai shahpa gaw, dai masha hpe awu asin di kau ya lu ai n rai. N-gup kaw nna pru wa ai baw mahtang, masha hpe awu asin di kau ya lu ai, ngu wu ai. Shaloi, shi a sape ni sit sa nna shi hpe, nang tsun ai ga hpe Hparishe ni na ma yang, shanhte myit machyi ai hpe nang chye n ni? ngu ma ai. Shi shanhte hpe shi htan tsun ai gaw, sumsing lamu na nye Wa e n hkai ai hpun shagu, ru hte nawng baw kau ai hkrum na ra ai. Shanhte hpe hkum matang mu. Shanhte gaw myi kyaw ai lam woi ningshawng ni rai ma ai. Myi kyaw ai wa gaw myi kyaw ai wa hpe lam woi yang gaw, shan lahkawng nhkrun de hkrat bang na ma ai, ngu wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hparishe ni a htung tara lam na chye lu ga ai. Hparishe ni hte Chyum laika ka ai sara ni gaw, shanhte hkap la ai htung tara ni hpe madung n-gun jaw hkan sa nga ma ai. Shing rai, lusha n sha shi yang, lata kashin ai gaw hkam kaja lam a matu re ai hpe, abwi bwi sha shanhte gaw daw jau ai ladat lamang de galai wa kau shangun ai hku, garam lajang la chye ma ai. Dai daw jau ai ladat htung hkring arawn alai ladat ni gaw, shinggyim masha ni hpe mara lu ai prat, gyit hkang da ai prat kaw nna, shalawt kau ya na matu sha rai nga ai. Dai mabyin ni gaw n-gup kaw nna pru wa ai ga si hte, myit kraw kata na, gin shapraw ai, n kaja ai myit nyan marai ni gaw, shinggyim masha ni hpe sha hkram chyi chye ai re ai hpe e, Madu Yesu gaw jat ja madi madun tsun sharin shaga nga sai re. Shing rai, shiga madat ni yawng hte e, san pra ai John Mary Vianney zawn, shagrit shanem ai hte, tsawra matsan dum lama ai myit hpe hkan sa shatup let, tinang a myit masin wenyi hpe san seng san pra ai hku tawn da nga sa chye nna, dai zawn re ai chyeju ni hpe lu hkra hpyi la nga ga law. Shing rai, dai ni gaw san pra ai John Mary Vianney a poi nhtoi shani rai nga ai. San pra ai John Mary Vianney gaw ginwang up jau ni hpe laksan yu rum ya ai wa rai nga ai. Dai majaw, wa jau ni a matu laksan akyu hpyi ya ai shani mung rai nga ai. Dai majaw, nawku hpung masha ni, tinang a ginwang up wa jau ni yawng a matu laksan akyu hpyi ya nga ga ngu, n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay lu mai shana ya na, nawku hpung a labau lam ni hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, ya nawku hpung a labau lara lam ni hpe tsun ginlen ya na aten lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai ginlam hta e tsun shana ya lai wa sai, kaw na naw ngam nga ai daw rai nga ai. Myanmar mungdan kaw e ga sadi masum hkam, Catholic jau mama Brother Uhpung Daju kaw nna hpaw ninghtan da ai MIRS ngu ai nawku hpung a dat kasu jawng lam hpe bai na la lu na ga ai law. Dai ni, Myanmar mungdan ting hta e sasana magam ap nawng nga ai, ga sadi masum hkam ai Catholic jau Brother mama uhpung ni kaw nna jawm hpaw tawn da ai, 2005 ning June shata hta e, ndai uhpung shagu kaw na lit hkam kaba ai ni a myit hkrum jahkrum da ai hte maren, nawku hpung kata hta sasana magam gun hpai nga ai jau mama Brother ni a matu, ndai prat hte e htuk hkrak manu hkra sasana galaw ai lam hta grum shingtau ya lu na lam ni rai nga ai. Nawku hpung a lam, mungdan a mabyin masa lam ni, hpaga yungga lam ni, shinggyim nau na shada matut mahkai, tsun shaga kanawn mazum chye ra ai lam ni, htunghking hte laili laika lam ni, ndai zawn re ai prat hta ra sharawng ai machye machyang lam yan ni hpe e hkaja sharin la lu na matu, yaw shada let, ndai jawng kaw e hpaji hparat lam ni hpe atsawm sha chye chyang kungkyang shagrau lamat ni lu ai du hkra re ai sharin jawng makam masham a dat kasu jawng langai hpe e hpaw ninghtan da lu sai rai nga ai. Shing rai, Yangon Catholic sasana daju kaw na Cardinal Charles Bo hte Myen mung ting na sara daw uhpung ni kaw nna mung, nawku hpung a dat kasu jawng hpe shangang shakang hpaw sa wa lu na matu, myit hkrum shagrin ya sai rai nga ai. Shing rai nna, ndai Catholic Theology Karai a hpaji dat kasu jawng nnan hpe 2006 ning April shata kaw nna shawng nnan hpaw ninghtan la lu sai rai nga ai. Bai Philippine mungdan Manila kaw na Saint Joseph College ndai dat kasu hte e matut mahkai da lu nna, ndai dat kasu jawng kaba kaw nna mung madi shadaw ya ai rai nga ai. Shaning shagu sharin achyin la lu ai ni hpe e janmau shagrau ai hpawng lamang ni hte BSED ngu kadun ai hku shamying ai Bachelor of Secondary Education, Major in Religious Studies ngu ai ndai janmau hpe e mung shagrau lengmat ni jaw ya taw nga sai rai nga ai. Matut manoi, nawku hpung a lit magam ni hpe gun hpai hpa galai la na rai nga ai ramma ni, wa jau mama, tara hkaw sara sara num ni, kaga ap nawng daw jau mayu ai nawku hpung masha ni yawng hpe mung ndai jawng kaw e sa sharin la ai a marang e, Karai a magam lam ni hpe machye machyang lam ni grau chye chyang kunghpan wa lu hkra, sharin achyin shangai shaprat ya taw nga sai rai nga ai. Mungdan kata kaw na sha n rai, kaga mungdan hkan na chyoi chye kungkyang ai hpaji ninghkring sara ni hpe mung shi ladat hkrak sharin achyin ya nga sai re. Ndai nawku hpung a dat kasu sharin jawng kaw e, kadai rai timung, myit lawm ai marai hkum shagu gaw, shinggyim uhpung uhpawng amyu ru sai n lata ai, nawku hpung n ginhka ai, kadai mung sa lawm sa shang sharin hkaja lu na matu, ndai nawku hpung machye machyang sharin ya ai dat kasu kaw nna galoi mung hkap la nga ding yang rai nga ai. Ndai jawng kaw sharin ai ladaw hpe masum ning hte Pastoral Formation ngu ai ndai sharin hpawng hpe sharin ladaw hpe laning mi hta e sharin achyin la ai ni gaw, ndai madang tsaw ai hpaji lam yan hpe hkum nan sharin achyin la ngut ai hpang, tatut bai shaman shakyang sharin la ai lam ni hpe mung galaw la ra ai rai nga ai. Sharin la ngut ai hte shinggan de sa nna tatut bai sharin hkaja ya ai ndai lam ni hpe mung tatut galaw ngut ai hpang, bai jawng de bai wa nna, shada da garan kachyan ai hte mahkrum tup lam ni hpe, sharin pawngban ai lam ni hpe mung tut nna ladat jaw ai hte galaw gun hpai sa nga taw sai rai nga ai. Ndai laika sharin ladaw masum ning sharin hpawng hte Pastoral Formation ngu ai sasana magam gun na ladat laning mi sharin hpawng hta sha n-ga, madu hkum nan myit lawm sharin hkaja la mayu ai kaga hpaji hparat lam ni hpe mung, madu myit ra ai hku lata la let, sa shang lung mai lam hpe mung, kabu mai shiga ni tut na mung shiga jaw ya dat lu nngai. Shing rai, ndai sharin hpawng kaw e lung mayu ai ni a matu gaw masum ning tup lung ra na rai nna, janmau shing n rai, ndai dat kasu hpe sharin awng la sum ning lung la ra na rai nga ai. Ndai kaw sa lung la la ni gaw, jawng hpaji janmau lu ai shing n rai, Grik htoi lung ai shing n rai, awng ai masha rai yang grau nna htap htuk la nga ai. Ndai sharin hpawng kaw e, academic laika sharin ladaw masum ning bai, ndai pastoral formation laning mi, ndai Singhpawng hpan lahkawng a matu gaw, nlaw htum gaw npawt nhpang English laika hpe e lu da ra yang, grau nna laika ni hpe lu hkan na rai nga ai. Ndai theology dakasu jawng kaw e sa lung sharin hkaja la mayu ai rai yang, matut mahkai na hkrin dat gaw, Catholic Religious Conference of Myanmar, 112A, Bogyoke Aung San Lam, Lata Myone, Yangon, Myanmar, ndai hkingdang hte e sa matut mahkai let lung la mai ai lam hpe mung, kabu mai shiga jaw dat lu nngai. Shing rai ndai jawng a amying hpe kadun ai hku MIRS ngu shamying ai hta e, Myanmar Institute Religious of Studies ngu ai Karai Kasang a hpaji ni hpe e madung dan let sharin achyin ya ai dakasu jawng kaba langai mi rai nga ai. Ndai gaw, shiga na ai ni, myit lawm ai ni, ramma shayi shajang sha ni, ndai gaw sa matut mahkai let sharin achyin la mai ai lam hpe mung, tsun ndau ya let, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta e bai, tsun ginlen ya na nngai ngu lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Tsawbung Jau Ginwang San Luka sara ninghtawng hka shang kaw nga lai wa nna, ya Shili Jau Ginwang Nawng Lung sara ninghtawng Nawng Lung kaw shanu nga ai Cecilia Hpawlu Bawk Sin gaw, RVA nsen hpe e shani shagu shapoi ya nga ai, nawku hpung a lachyum, dinghku, lamang ni, tsi mawan, tsun dan ai lam ni hpe madat hkam la lu ai majaw chyeju dum nngai. Ngai nna ga ai tsi mung na la lu sai, nawku hpung na lam ni mung chye na wa sai. Myit ru ai ten hta mung RVA lu madat ai majaw, grai myit pyaw mat ai. Dai majaw gaw, n lum madat na pyi grai hkrit tsang nga ai. Dai majaw, manaw manang ni yawng mung, amu galaw tim, hpa galaw tim madat ga ngu, yawng hpe ga saw lajin dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Prang Kadung Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawng Loi Ying mare hta shanu nga nna, ya ten hpyen majan a majaw Panghkak Jau a seng Loi Je Seng Ja RCM kyem kaw shanu nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, Chyarum sha ngu ai ga lachyum hpe kalang mi bai tsun kam garam yu nngai. Lamu madai shayi ja hkawng a chyu tau ba lahkawng hpe jawm chyu nna kaba wa ai kasha ni marai kru hpe kanu kawa mayu damma ni yawng e jawm tsun shagrau shareng ai mying Chyarum sha ni ngu shagrau shareng ai lachyum rai nga ai. Chyarum mamwi ndai teng ai lam, jingbum kau e nga, nbu ting rawng hkang mare kaw nga saga ai, amyi sakse madun dan nga ai. Jinghpaw ngu ai gaw, Chyoi hku majoi ga, AD 200 ning daram aten hta, chyalai lahkawng sha sum shagu kaw na, kasi la machye machyang jat wa, buga hte kun dinghku ni chying wa, ring wa, myit masin chyinghka ni hpaw wa ai rai nna, shamying la ai Jinghpaw rai nga ai. Wunpawng ngu ai gaw, Jinghpaw salang ni AD 1900 ning daram aten hta shamying jat ai rai nga ai. Chyarum Wunpawng Jinghpaw sha ni masum rai timung, ga lachyum gaw langai sha rai nga ai. Mungkan e Kachin ngu nna mu mada nga ai Pawng Yawng wa hte ru sai hkrum rum ai masha ni yawng hpe tsun garan kachyan dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau a seng Jan Mai Kawng hta shanu nga lai wa nna, ya ten hta Loi Je, Jau Ginwang Loi Je lawk manga hta shanu nga ai Monica Maran Adim gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Lai wa sai shata hta ngai nye a manang jan Jangma Bawk Ja hpe dum dik la ai RVA de matut mahkai laika ka bang dat ai gade n na ai hte, manang jan Ning Bawk Ja hte dim na tsawra dik ai manang ni yawng hte bai lu jawm hkrum matut la lu sai majaw, RVA magam gun wa jau hte sara, sara num ni yawng hpe ndang tsun hkra chyeju dum nga ai. RVA mung matut nna agring nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang Shwi Set Hpung lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Ya ten hta Shwi Gu kaw du taw nga ai kasha Luka Lahtaw Brang La ngwipyaw hkam ja u ga hte, Mangshi kaw du taw nga ai kasha Anthony Lahtaw Bawk La, shan nau a ntsa Karai Kasang wa galoi mung bau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ya ten kaw na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang madat hkam la na ten du sai hte rau, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shana ya let, yungwi shayi Lagem Bawm Win mahkawn da ai, Simsa Yup Tung ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mungyin Balu Awng Mye kaw shanu nga ai Joseph Maran Ladoi kaw nna, mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni a wenyi ni yawng, Karai Kasang a matsan dum ai hte, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai shanhte a dum nta masha, jinghku jingyu ni mung, ngwipyaw hkam kaja ai, shalan shabran ai chyeju galoi mung hkam la lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Munggu Jau Ginwang, Gawnsam Urawng Bangsak kaw nga nna, ya Munggu Lawk Manga hta bai shanu nga ai Francisca Lahtaw Bawk Ja kaw nna, asak kaba sai, Agula ngwipyaw hkam kaja ai hte, anhte kashu kasha kanam ni hpe shaman ga law law naw tsun ya ai hte, asak galu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung mare kaw nga lai wa nna, ya Loi Je kaw htawt sit shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi kaw nna, shawng nnan Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, ngai hpe shangai chyinghkai ya sai, chyeju Madu Nu Yan Wa hpe ndang tsun hkra chyeju dum ai. Nu Yan Wa matut na asak galu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga matu, akyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare kaw nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shuzet mare kaw htawt sit shanu nga ai, Jan Benedet Lazing Htu Ting kaw nna, garai magam gun nga ai, Mama Madalena Tashi Kai Nau hte, shi a mama manaw manang ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, Karai a magam hta ap nawng gun hpai shakut lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Simsa Yup Tung ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.